I sve je počelo ovako. I tog dana kad sam video Lunino ružno lice, znao sam da nama u zadruzi ružno biće. Štrokava kosa, šugav ten i ravno telo. Takvu jadnicu da propustim, to ne bi smeo. I učinio sam sve što je bilo u mojoj moći. Ali da se Luna okupa, stvarno je do toga teško doći. Ja iluzije gajim već danima. Da se Ljuljeta okupa, to je baš i ne zanima. Bojler je pun, šampon štrči, sapolica. Čemu cela ova drama kad je kupanje laganica? Izluđuje me to tvoje nečkanje, kada raširiš noge i smrada sevanje. I Deniro bi sad na ovo peglu serviro, ja ne bi džabe na bulji tvoje ime istetoviro. Na šta se pališ ti, to dobro znam ja, da se ne okupa na ti karaš sa oženjenima u kolima.